How far, babe? How you dey now? I'm fine. Wetin be your name? Anita. Your name na Anita? Yes. Omo, you be bad girl. Do 360 make I see wetin you carry. You fit shake am? You fit shake am? You no dey shake. Anita, na paro you dey do or na relationship? Run o. I used to do relationship. Yes. But you no do am again. Okay, you dey relationship like this. Yes. But you still dey do paro. Yeah. Na the paro be your hustle. How much you dey charge for overnight? 100. 100 for overnight. Yes. How much you dey charge for short? Shows 50. Na 50 you dey charge for short. Yes, that is my last price. Eh, na since when you don dey do paro? For how long? 6 months now. 6 months. Yes. How much you come dey your house like this? I no too get sha o. You no get money for house? Yes. Na how much dey there? No na. Nothing dey there. Nothing dey, but I can't. But you get hope. Yes. You go explain, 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 explain because no evidence. How many gbola you don knack since when you don dey do paro? How many what? How many gbola you don collect since when you don dey do paro? I can't count. God have mercy upon us. Na when you plan to stop paro? This year. Na this year you wan stop? Yes. Anybody know for house say you dey do paro? No, no. Nobody know. It's only my brother. Only your brother? My brother, yes. Your junior brother know say you dey do paro? Yes, yes. Okay, you dey settle am? Yeah. You don go paro, you go give am percentage? No be say if I go paro, give am percentage o. Like, the any amount I have, I can transfer to him. Then I'll tell him to send the answer. Then I'll transfer. If you no settle am, him go cast you for house. You no fit now, they no born am well. They no born am well. Yeah, na chop life.